Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name. Oh, blessed be the name. Oh, the Lord. Yeah. Blessed be the name. Hallelujah. Blessed be the name. Glory. Blessed be the name of the Lord. Sing it again. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name. Oh, blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name. Blessed be the name. Yes, Lord. Blessed be the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Woo! Glory. Jesus is the name. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Glory. Jesus is the name. Jesus is the name. Hallelujah. Jesus is the name of. Sing it again. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name. Oh, Jesus is the name of the Lord. Of the Lord. Jesus is the name. Glory. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. That's healing. That's healing.
kwana buni reki. Round in the kaila, round in Yes, the Lord. lande. Round in the meke baleta na kalo ko embula in the indai. Hallelujah. Hallelujah. Binaka bole buturanga. Hallelujah. Binaka bole buchisu. Another coco, another Yo, Jesu. hallelujah. Another man, another Jesu. Another dodonga ko solma rukulo malagi. Pero kinanambula. Sai kwana another Jesu. Hallelujah. Binaka bole buturanga. Binaka bole buturanga. And I will bless the Lord, Magagaga motiwele kami binaka oh dendai. my soul, and all that is within me. Bless His holy, bless His holy name. I will bless the Lord, and I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy, bless His holy name. He has done great things. Oh yes, He has done great things. Woo! He has done great things. Yes, Lord, He has done great things. Bless His holy, bless His holy name. He has done great things. Oh yes, He has done great things. Yes, Lord, He has done great things. Oh yes, He has done great things. Bless His holy, bless His holy name. I will bless the Lord, and I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. His holy, bless His holy name. I will bless the Lord, and I will bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy, bless His holy name. Hallelujah. Let us bless His holy name. Hallelujah. Hallelujah. Turanga binaka bolebu, binaka bolebu. Turanga kimi bosa pa kalunga tatatunga na edamuni. Kimi labeta tigo nga na edamuni. Kimi bakalangalangi kimuni tigo na kaluni be kalu. Kimi kaya na kaluni sanga talindu ito to bata kay kimuni. Kimi kaya denda nyo kimuni na mo botani mai kilia di kimuni na kalo bolo singa. Hallelujah. Kia mone na nema me baka dengu. Kia mone na nema me ronro. Ena ngau na kedinga. Dain na kaloge me baka tusage me wabutu na nom ni serau. Kia me kaibe kia mone na sanga talindu e toto bata kei kia mone. Kia me kai na kalo that you are awesome. That you are loving. You are kind to us, Father Lord. You are a caring God and you are a loving God. And we bless your name for that, Father Lord. Thank you, Lord, for taking us through the week. And we are here to celebrate a week of celebration, Father Lord, for what you have done in our lives, Father Lord. We thank you, Lord, for breakthrough. Thank you, Lord, for healings. Thank you, Lord, for blessings, Father Lord. And we thank you for relationship.
that you brought us through this week, Father Lord. Turanga kimi baka binibina katagi kemuni, and a singa binaka dendai. Turanga kimi mendure dendai. Kimi kilani kimi kambuli. Yo kemuni na clown and don't be bully. Kimi ndure kimi kaya. Yo kimi bullying I kimi labeti kemuni. That's why we are here to show you that you are the only true God. There is no one before you and no one after you. Lord, we bless your name. Turanga binaka bole buna uwa binaka ngo. Turanga kimi barau didi buena songo nongo na kalogi mbamboto ni kuni sati ko ike. Binaka bole buna nomni langi choba. Binaka bole buna tini ara binaka bole buna lumu bakalo malangi. Kami sa maso endai na klo. Ni kuni sati ko turanga na lo tambu. Kemuli oni na bukai thoro na bisa endai. Biko ya wana mai boleka. Biko sangani kilai kemuli na kilai kemuli. Biko turanga sota bana nende na bukai ngui mai be kemuli. Biko tobi mate na mbula endai. Niki mi bukai mboto ni kuni sati ko ike na nema mi klo. Turanga binaka bole buna songo ni binaka ngo. Kim sa bukai tu sana klo. Breakthrough na klo na yadna songo ngo. You will do something new in this church, Father. Hallelujah. That is all we know. That our God, hallelujah, is the God of the suddenly. He will do something right now. Yes, Lord. Blessed. You are the sovereign Lord. You can do anything that you choose to do in this service. Binakabole mo sarana kauni na buka dor na klo. Kem sa tunga go turang me bakanan don sami. Be bakasa tangi na me kilo na wen rondo. Sa bakaki na lo mo le ke mami na klo. De ke mi sa karamada te kemuni. Binakabole mo sarana mo ni na bitele ben dai. Binakabole mo sa sangat ko may na klo ni be marro ni be ta kumaki. Seng le wala na be na baro ko may rasama ko may na live stream. Wana Facebook na klo. Turanga ke me bang bauta na klo ni ko ni na kama ndol ka. Ene kabi binaka dintai. Binaka bola bina bitelebi. Berokobi melangiti bebos binaka tagina damudi. Jisu na neme mituranga. Nebe kambulan dinan dondonga. Amen. Doma tanga napaka sa sole bubuana klo. Toro tala tiko na mo indami na kabi binaka dintai. Kre brother Jack na koda ka tumayo na bulitin soli. Ene kabi binaka dintai. Wambo taninda maro taka tiko na balik klo. Praise the Lord. Hallelujah. Kota kita mana boleh tin soli. Baru tak kasar namu soli. Langati untuk naik tal ser. Kota tak kemana namu soli. Kelana tapa. Tuna bos ni kilo na malakai wasetun. Do bukat to boleh uman. Siangalino nantola bilo malang. Sobraka. Nakani bibak lungatak. Hallelujah. Lepas nangon nantangan rap na bibak lungatak. Bibak lungatak itu ngabuan kilo. He is our source. Yes, Lord. Hallelujah. Kuana mundu ni lawa. Ene kabi binani singadendai. O walo nga ngate kenda boy soko luto. Hallelujah. Di kalo yang ngandre mamenta may suli na ka. May daka te kino nalamana. Ina buru-buru darong bulo kino dinda. O mambato ni ko sa sulia, but you can give above and beyond that. Hallelujah. Matana kalunga kwando wiso tabi. O kwa na ba kalunga tagiko. Hallelujah. Na kabi binakan dinda. Langati ko doon ital seri. Wala tanga mai. Kota taga menu musoli. Katini mandali nung mission. May bukan ng bora-bora klo na kami binagay. Hallelujah. Karam da tuda ka bata tuko na kami binagay. Hallelujah. Sa ato ko na musoli, kota taga sarmay na kami binagay. Karam brother sir, may wala taga tumay. May mas tuko weekend. Na kami binagay. Sutu autor
Makalolo masarano. Ni mai serekia. Na wale uturanga ke mami bakole suebi ke menina vevere. Na wale unomini bi kalunga tataki. Turanga bina wale una kami ni singa bina. Hallelujah. Na wale unomini bi sotabi. Ke mami didi mai na koloni ke mami kila. Ke baka ke mani ali sin dona ka ke mami rawata na. Ke mani na buni ni mami bula binaka. Ke mani na buni ni mami tiko binaka. Sala ko mai be ke mani na soli binaka kedenga. Kangona ke mami turna kami ni singa ni kame ke mami ba bina binaka be ke mani. Na wale una bula binaka. Na wale una bula sautu. Beto ke mani nila ko mai merau na bula me patrawa bakal lebu sarana kami ni singa ni kwa. Na wale usara turanga na mami bula yang tuduana chiko na kami ni singa ni kwa. Sini ngole dabira na sini tiko rawa na kami ko. Kala ko duro mo chiko baka nandendre. Kan baka tobi mbate na kalo ke mami kadibi ke mani mani na beso tar. Ke mani na kalo ni biasa na kedenga. Sanga baka ndoni sela kala kana linga muni me iya na be baka bula ina kami ni singa ni kwa. Na wale una kena na dondo na linga muni. Ni taraira na bono ratiko kina na kami ni singa ni kwa na kalo. Na wale una rambula na lube muni randuri matai ke mata muni na kami ni singa ni kwa na kalo. Era kota mai non rai singana, non rai mandrali. Na kake dengan ni bakolo ngata kita ke mami kina na kalo. Na wale abu turanga na no munindo ya londi na be ke mami. Posoti ke mami na kalo. Bunga na ngona ke mami sindo ya tawana kani barang roko ta kina na kalo. Iyo sanga ni kota lai na munindo ya londi na tunga be ke mami. No munindo be sotavi tunga be ke mami. No munindo sule be ke mami na kokua, mekroni ke mami kadi ani be ke muni. Apa tak be ke mami nindo rongo mai be ke mami. Na wale buna kami ni singa ni kuana kalo. Ni bakolo ngata tagi raya tu dua turanga rakota mena non rai singana non rai mandrali non rai katini na kalo suliana promotion na kalo ni suliana be bakolo ngata tagi na kalo ni baka sine ita turanga non rai lolo turanga buki sine ita non rakawate na kalo sine ngole daba turanga badam barawe kemuni turanga erna bangara daka na kalo ni space tare na kabe ni singa ni turanga sulia bera turanga na daka binaka taundua na kalo pero turanga muni na labeti chunga na bengo na kede sara na kalo na wale usara turanga na muni tigo na songo nyango di bakolo ngata tak kemami ni bosa be kemami na kabengo sule be kemami na yalo turanga bakalewe meroni kemami na ronga na muni bosa be kemami talera rosar kina na kabini sini kwa kemami na masu na kalo seng na datani ada muni dontongo chisu kemami soro saya ada muni bambulantina entuan Meni tremendo manda na tartani sere tala weekend ni singani kuah. Praise the Lord. Laka tuna tartali sere ngo wa mata ngalulu le abo kena kabe na ndai. Hallelujah, hallelujah. Tuda ke mata ngawabo ki lulu le abo kena kabe na ndai. Okoya na kalonganga melavetingana era yo ni sakalo dede Jehovah na nogutura kore okoya na kalonganga melavetingana era oh sakalo dede okoya
wanga kokoya. Hallelujah. Nakalo yalondina kokoya. Hallelujah. Hallelujah. Sabola ine bola tambo. Kakedera ni da kabana kalongwa ibi ba kurumbu itaki. Hallelujah. Hallelujah. Kesa tukuna mandanga ko buru-buru ni sasang ni rawa. Nakalawan ng rawa. Na mutu-mutu ni lawa. Ni sa tukuna ko ni na rawa. E na rawa ba kayo din na. Au sang ni kana da bola ko duro malolo madawa. Kalongwa siya lundi na tunga. Even though you are not faithful, our God will always and always and always be faithful. He wants to bless you. Kuna lingana me bakanda rongoda tu na Sunday school ko simbara bakanda ni leka bakanda ni lingana mi ene be bambula sagale sembo ndi bar sem bimbin ndalingana me sengni rongodi ko no tangi eni bua ya rongo bina ka betmam no tangi eni bua ni ko warata ka bua no ngandremo na bibuki. There's help readily available for you. Hallelujah. Hallelujah. Nakabole butura tambe sumutale ti ko na ka bibina ka dindai. Hallelujah. Praise the Lord.
ene kabi binaga indai. Hallelujah, hallelujah. Toman tanda kinda baka tikone lotang bani kelo. Hallelujah. Baka sau tagi ko manda ne kabi binaga indai. Turang na lotang magi kinda bagi kemuni. Ene kabi binaga indai. Ene bukune tal guys tal no kem bala ina lubatu ka ken beranti nel noa. Ortono matam bose, ortono tina ngono binango mo bikin da baki na bikanda. Praise the Lord. Kinda bagi songo lotu. Ene kabi na singini ko kem kinda bagi kemuni tu na ni ngone turang o Jisu. Ene kabi bina ni singini ko. Mewa ka usando tukuno itu kemni re bulan ta kecungamai. Hallelujah. Dona turang akira usota sabe ni cin karone ba kero usota. Obangang ko biko brother. Na ki re ngau sere di ko na tin karone ba ka sere de cungang ko biko. Yo biko muni sang. Sangge ni re bulan ta kecungamai. Praise the Lord. Balata saat tiku ngago koya. Ena koto mai na rara mase, koto mai na bulan yango, koto teranga men rek. Weekend na kabi bina ni singini ko. Praise the Lord. O wambo trinta mai maru taka tiku mai sota tiku na bali kelu. Ena kabi bina ni ko. Wiki muni na wakai ki mamu ni barong tiku mai. Praise the Lord. Tomo na baka so le birna wakanda. Arando toma ni kenda tiku mai na bi madawa. Hallelujah. Ki maru teki ki muni ki kinda ba ki muni na kabi ndai. Ena bukune tal no ki baka ken le songo lotu New Hope Worldwide. Assemblies of God. Ki mi baka mbula tiku na wiki muni. Ki mi kinda ba ki muni na adni ngone turang o Jisu. Wiki muni na barong tiku mai biti asara tin ba. Kim sawa ambula ni beki muni rene mematu wale kim sawa ambula tala tunga ni beki muni kim bulu mina kati weke kim bambo to ni ko ni bulu mina tala tunga ene kabi bina ni sing ko beki muni na gitu tumai Japani mai France wage ni beki muni tumai Italy wage ni beki muni na tumai England mai Wales wage mai Ireland mai Scotland chamani kim sawa ambula tala beki muni tala polo mai Papua New Guinea tala Tahiti mai Hawaii tala Philippines mai Pennsylvania tala Rupeni mai Seattle wage ni tala Michael Rajan ro tumai Seattle kim sawa ambula tala tunga ni beki mrau ene kabi bina ni singini ko virna wake ki mami ni tigo obli ti merika ngo kim saba ambula tala tunga ni beki muni ne mi mas tigo mena vital tunga na kelu ene kabi bina ni singini ko ne ba moto tigo na singini ndai ni kelu ene tala beki muni na kelu batanga ko tigo ke na sota beki muni tala ni ko ni boga iyo ni ko ni wargi ko ni ko ni boga mboti ko ene kabi bina ni singini ko singini ngula mo kinto baki brother Simi waga ni bertono mata sere rong bina ka mata ngiri ndo mata ba so lebu ene kabi bina ka ndai bina ko lebu na alondina Bina boleh muna yal ni vinga rabi, na boleh muna bosota. Praise the Lord. Saya telah ningol dah mungkin tak bagi brother Isaac, usia gitu kau. Saya ngol bang may bici, tamai ima. Brother Peter Isaac kita bagi kuatal cungan ada ningol turang acisu. Anda singa bina ni kuasa ngol dah mungkin tak bagi tamai ini natalanga. Brother Sunia, praise the Lord. Bulung bina katal tunggu apa nak kami suka. Kuasa kita bagi no bulan, belatangan no toki talanga. Praise the Lord. Kemarote kemni tal cungan nak kami bina ni singa ni kuah. Saya ngol dah mungkin tak bagi tal-talai noke baka kini birandin el noa baka kini matu wala bai tal-tala praise the Lord on dua baka kini tukana seni wayana doma na baka so lebu wana kelo ene kami binani singa dindai bidang kami kadi bagi bikin na kami binani singa ko na mas-masu toso tinga na mas-masu praise the Lord na mas-masu na borong buka sana wasi roti ko endo na tibu mena bitu kina diwa kaya ko ngalalang ko na sasang sana may kina bitu kina diwa Kaya kau ngalal na cini kena cini keruan doa telah sesanya, mana cini kena cini keruan. Kuni osos mana bitu kena dia, cing asal bola satu ni cini kau osos tali pasuri. Praise the Lord. Hallelujah. Saya kau ngelok kena cini, mana saya bola keturun kena cini. Osa osos tali pasuri. Praise the Lord. Ona numu cina masuk banggo yang anda bikin mana main dua bata. Praise the Lord. Nak kalau tu ngai batok kana mas ya. Tahu sahabat na mas tak kau tu saya kim teraya pun sartonga. Praise the Lord, and the bingo kita mas wambo to na kelu na televikan. Kau bal ngangkat ikan na singa bina ko sabi na kana mas may vale cukup tala na corporate prayer. Praise the Lord, damay pagat puturo bata ng buka, na kaya may nanumito na isong loto, nanumito tunga na yalo. Era tu na kabinan singa ko na itugutug may wana lilu ni prayer warrior, rendinel nombale, sa tala ni ngula dapat na fundraising. Doon na baka so bertono committee bo, pati bertono committee makau tala Praise the Lord, brother Tom, urto sa ating busar ngarto. Tu sate busrani kuat cinan dolan dona serve ke pakai be book down toka daripada pratum cinan dolan dona serve ya atur ko biota paran tosom saya sang sing tosom cinan dolan dona serve ke pakai sungan lo tu sarne ko tu sarne kemika praise the Lord nagi tungan kena toko ni tungan kata ni kelu ene kabi binani sing ni kuah sebarangan nun sudah vital talang kasih obi babin tal tungan sing ni ko ma so tu ngol tal tungan dona ngol le babin nak tal kena bertemu sama tembos nih kena bosul itu namanya ku tu di bangku suni kemundreng sabi dia buta lebih awe orang kanan reng nukan reng mai praise the Lord
Nalibu ni karo sule ni biau sapa bi na takin na klo ena ka bina sini ko ngole tuntu na buli nunggu ngole Birmingham Alabama wa bi na ta na klo na sing bina ni kuah sing nda sekila ke nda ken lebu ngani buli de kena bina. Praise the Lord. E ule muna kaula lebu itu ko sakila rautu yo sa o pa buli tu ngam pakang ngau sing atu nikila. Praise the Lord. Na lebu nu taru tu ga pakang ngau sing nikila tu en tonaka. Nunggu beli kila lebu naka. Na kabina sing ni ko ya ube apa umbuti yang kata-kata orang itu sungguh-sungguh tu nak kasih tak baju. So ni sungguh-sungguh tu lepas ni utal novir, ni kim santo vital lo mutu guna nak kasih tu tak kaparau. Era kurit tegiling, era numusan dia tu sali limanan rau, seleonan rau. Utum cuba tu sali tu ya ubi pensel ni bagai kena mi Hawaii, abor lo katal nguele. Kau bawa beri binatang kim ni namuni vitu kon cuba tal. Sengulangan di vital ilau waktu nak kena bukit tu na ilau lako. Na kena lenggar hai bani tabi kena masu kena boga yauta kena taka kali teu ya butaki o wase tu kubir ran kurung puita ya sala beti ngaki na naklo. Praise the Lord. O betu na kena bikin muni ndona bu no bina kan tigo kena nindai no tal sengan numi ko ngai no numati ko mera pambule ne yalo ana kambing bingan da tigo ne ge sengan bala tam mai sotanga men da mai lele butu ko sengan membale tan yalo mera boga lisiwo naklo. Praise the Lord. O be balong ngati kena nindai na yalo ko satu jubang ko limna sel ngor tu na mens me chini mai o wambota na keluar da kau. That is the will of God for the world to be saved. Praise the Lord. You need to step out. Praise the Lord. Takala wayani mulai wasiani tuku binaka meran di bang bulai ne yalo ene ka binani sina untuk tunu asma bir weekend ka ku ni war gir ne tala merlako kenda kita serang on ndi tabi mendali rawa yalo mai meran mai bang bulai meran mai ngaraba na kelu ene kabina sing ko ube ba bi na takin na kalusan ni lago raro ne lago ya me bakani ulo ko tunga me bika usama ibu ko toika sarasa kure bangko so bir salua yo ke biko se bridge bina tonga tamani boro-boro ne wa lago ya ko ubu ngango ngo se bina ta mo muso ko yasau. Praise the Lord. Na boro-boro ni lago yasau se bina ta kana nunggu lago yasau ko uba bina takin na keluna no bitang maki ene singa bina ni kuah o ba bina ta tal tonga ne tal baka ni song lut ne ni bito koni na kami nani singin ko na kena do sul tibu ngalala mo bito sa gitoka na kena baru te itu ngani lago na kami sini ko do man na bakso soli butal man do bona klo bolong minatu ni tala tala ngase usa sore tu ada sabtu mana kami bina ngani ndai. Haleluya. Menina kurangani ne kuringa iwi kame kaibaki na bulomachi ne kachini kuruni singa na nonda Lotu di mission, kena it's a mission Sunday. Na suli kena don lut kena lira na mata sauci telang ada sabi tanota kena membela tenon to bibuke na ringu na angkara bini songgoni sistem mere sibo talim sengabul doa andola dona leni lotu na uchingo sanang oleh ni yau mulai turun kemuni rada bana lima sangabul etiko seseng amen ya rongkai vital bernio sulia keremoni sulia mai balate tiku terangan on tabi mendangai vital lagi ni utina lutu na pledge telangan di live stream lagu cuna live stream go saat tiku telangan on the pledge usa baka masuk kemuni cunga usa ker cunga ni wiki muni ngana pledge ke bakal sini pledge ono tangga telenga main ano mo bebu kena live stream kena support te juga min siongo wiki muni ngana liulu ni bitambana kira no ni bitanga main ano muni tu ni tulu na bula amen kemuni na WM ni ochina lutungo dona no muni bebu saki WM todo ko amen praise the Lord. Sunday school sa tiga burau ni kuah na kira muni ba kusu main nama minggu kira ni bernaru ni sa tu na lobby si ni tu muria si sama intam bisa tu ke meroni inda tiga butu tolo meroni inda pakai toron nonton Sunday school bina balik sara wiki muni tu mai na kaya wagi na wiki muni na sasanga tali cunga mai akawambo tu nembeng gua terus bina kan nonton bingarabi na volleyball tamu tambana tau doko sar imenana bika kaji bagi tiko mas mena ba kilometer kenda na turanga ucingana lutungondo telangana mononda bibu segi tolonga
the Son of Sang to special number. Kimni baron chumai bangli chukan ne serenggo. Jisu. Kimni neme masu. Muni nangara bana klo bakal mati kimni terang. Blessed be the name of the Lord. Haunguta meu tico Jisu na nomuni sera Domoni kandomoni dina Moni vosa ngamai Rengudi mai na vunimbula Kami dandina nga Tale ini matamuni Domuni Dom nilo manimba Anguta meu tico Oh Cisuna nomuni sera Hallelujah Kando moni Moni vosa ngamai Rengudi manamuni mula Oh kami dandina nga Tale ini matamuni Tale domuni lomani ba Oh anguta meu tico nga Hallelujah Suna nomuni sera Domoni, kandomoni dina Moni vosa ngamai Rengudi manamuni mbula Yo, kami dandina nga Tale ini matamuni Hallelujah Indua naka au sangan reva vechio Ongori au sengata tikonga Meu tiko e na vale ne koe sa dedere Vakatataro e na nona vale ni soro Meu vakaraida na nomuni langi Oh nomuni lomani ba Yo Amuta meu tiko Oh Cisuna nomuni sera Hallelujah Domoni kandomoni dina Moni vosa ngamai Rengudi manamuni bula Oh kami dandina nga Tale ini matamuni Hallelujah Koira Sawara kichiova Hallelujah Eranava kau ataki Tale Vakanai keli vakatambara Eranavuka
Erana lako kasenganira odama. Erana dini kasengani malu malungu. No munilo manima. Hallelujah. Anguta meltikonga. Chisuna namuni sera. Moni bosanga mai remuni manamuni mula. Hallelujah. Kami dandinanga. Oh, talei di mata. Nomuni lomanima. Oh, anguta meltikonga. Chisuna namuni sera. Domani kandomoni dina moni bosanga mai remudi manamuni pula kami landina nga talei di mata muni donu santo donu santo donu na kalo. Hallelujah. Donu santo donu na kalo. Angelo sierra sere. Angelo sierra sere. Raduva karadoka. Nalamita dala alifana ome. Donu santo donu. Donu santo donu na kalo. Hallelujah. Donu santo donu na kalo. Yo angelo sierra sere. Hallelujah. Raduva karadoka. Yo nalamita dala alifana ome. Can you touch it? Donu santo donu yo. Donu santo donu na kalo. Hallelujah. Donu santo donu na kalo. Angelo sierra sere. Angelo sierra sere. Raduva karadoka. Nalamita dala alifana ome. No munilo manimba. No munilo manimba. Yo. Anguta meltigo. Oh, chisuna namuni sera. Hallelujah. Domoni kandomoni dina. Hallelujah. Moni bosanga mai. Renuli manamuni mula. Yo, kami dandina nga. Hallelujah. Talei di mata muni. Nomuni lomanima. Hallelujah. Anguta meltiko. Yo, chisuna namuni sera. Domoni kandomoni dina. Moni bosanga mai. Yo, remudi manamuni mula. Hallelujah. Kami dandina nga. Talei di mata muni. No muni sera. Kami da yo. Oh, tale. Oh, tale. Hallelujah.
ninda talitakan tamarutak na sere lebih tikina na klow. Itu mata batik ya ulang mata nganjo na sere ndaba andon tunga ba elai beru cukup ninda rongo ibu nawe na kabini sing nindai. Bikin ninda ba rongo cukup mai. Aku ni bukod na nomu taliboni. Saya macuk ngamai. Amen. Warung mentorong na bos ni klow waru taka bikin na klow. Abi kita ni bultan boy bulan na bos ni klow. Nakatakan na bos ni klow. The word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing souls and Yes, spirits, joints and marrow. Amen. Naka bikin na tali serengo, na lupa takina, na lamet takina na tura. He alone is worthy. Hallelujah, Lord. He alone is worthy. Yes, Lord. To worship and adore the Lamb of God, victorious, our risen Lord. He purchased our redemption. Yes, Lord, our righteousness is He. Exalt His name, exalt the name of Jesus. He is worthy. He alone is worthy. He alone is worthy. Yes, Lord, to worship and adore the Lamb of God. Yes, victorious, Lord, our risen Lord. He purchased our redemption. Our righteousness is He. Exalt His name, exalt the name of Jesus. He is worthy. Exalt the name of Jesus. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Exalt the name, Lord. Exalt the name, hallelujah, of Jesus. He is worthy. He's worthy. He's worthy. He is worthy. He's worthy. My God is worthy. He is worthy. He's worthy. He is worthy. Oh, He's worthy. My God is worthy. He is worthy. Ikarabashindari alarabashindari alarabashindari alaraba. Ikiri alaraba. Shindarabashindari alarabashindari. Oh, hallelujah. Ikiri alarabashindarabarabashindari alarabashindari. Yes, Lord. Exalt the name of Jesus.
Amen, Lord. He Amen. is worthy. Amen. Exalt the name, Lord. Exalt the name of Jesus. Yeah, His word. Exalt Him, Lord. Exalt the name. Hallelujah. Of Jesus. Yeah, His word. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy. My God is worthy. He is worthy. He's worthy. He's worthy. He is worthy. Oh, you are worthy, Lord. Yes, Jesus, we Lord. exalt you. Jesus, we adore you. Hallelujah. Jesus, we declare that you are our Savior. You are our Redeemer. Yes, Lord. You are our Lord, Jesus. You are the head of the church. You are the builder of Blessed the be the church. name. It is our prayer today that you build your church now. This moment in time, Jesus. build your church, because the church that you will build, hallelujah, the gates of hell shall not prevail against the church. We are the prevailing church. We are the victorious church. We are the glorious church. We belong to you, Jesus. And we are privileged people. We honor you in this service. Yes, We Lord. lift you up, Jesus, our healer, our redeemer, our God and our Lord. You reign forever. Yes, Lord. You are holy and majestic. We give you all the praises right now as we are about to hear your word. We are asking of you, Holy Spirit, that you come and talk to your people. Come and speak with your people today. Give your people understanding. Give them the revelation. Give them the truth. Now help them, oh God, to be committed Blessed to be your the name. word. To be committed to the truth. We give you all the praises right now. Help me as I will, together with the Holy Spirit, as we will share the word of God. I'm depending on you, dear Holy Spirit. You are my partner. You are the senior pastor of this church. I'm the junior partner. We give you all the praises right now, and in Jesus' wonderful name we pray. You may be seated as everybody said amen. Nabalibu praise and worship, Nabalibu brother Simi, Nabalibu Sarna, Vingarabi, Nabalibu Nabata Thambo, Nabalibu Nayalondina, au kilatiko, bakasam tatiko. Tonanga una na kurtungang or tunalela selang selang malang. Amen. Nakanga na lalita chukula malang na lalila beti chunga na turanga. Amen. Wambo sobi kumnia na vila join na kwaya. Amen. Melai separang tak chumbeka. Amen. Praise the Lord. May lumalang isa sini kaliki na kwaya flat batagi kwaya ramsuch. Sana set todo tungan untuk mereka. Amen. Dari teman-teman nonton lesoni, mereka meni na bagarong ati kumain, gondo na ngaw ng bimbi, au baga bulat talani mereka meni, au kinta bagi kemeni talani sangkai semanga maingo, mereka meni na bagarong mai, mereka meni na teltala. Wanna speak a word of blessing upon you right now, that through this word you will be blessed, you will be touched, you will be empowered. Nonton lesoni ukrema na raida. Lesoni mai na Matthew ni kena wase ono. Matthew ni kena wase ono. Enda na tenga builika. Mane tikine ono. Kapag lubika na sa wilio tina tikine diwa. Matthew chapter 6 verse 6 to verse 9. Dakila na ngono wabay tabi kinabikenda wabay tabi kena tikinango
Yang ko anda na tarangan ni sotalan tikini ni masu. Ono wili ka ni bikanda tikini ono. But you, when you pray, go into your inner room, close your door, and pray to your Father who is in secret. And your Father who sees what is done in secret will reward you. And when you are praying, do not use meaningless repetition as the Gentiles do, for they suppose that they will be heard for their many words. So do not be like them, for your Father knows what you need before you ask him. Pray then in this way: Our Father who is in heaven, hallowed be your name. En ananda unuan da bagale soni kina mana tikine ono kina tikine viwa ona reide kina ni da buti tuna bosango Father tukuna bekenda na tikine ono kabekenda close your door and pray to your Father who is in secret. Your Father who sees what is done will reward you. Our Father is a rewarder who dwells in the secret place or dwells in secret. Tikine vitu. So do not be like them, for your Father, again the word Father, knows what you need before you ask him. Ini sama lebih bertabule dia na. And the master de turanga sanga ko pray then in this way: Our Father who is in heaven. Kau binakata mauna. Baka ulutanga taka na lesson ngo sa nepunongo na ulutanga ngo the model of prayer. Kati ko na turanga pray then in this way, or use this as a model of prayer. Nikuwa na masusatu wiki muni sandona ka. Amen. Praise the Lord. Kabambauta sa kenangaw na. Ando baka sa mata kanyo. Ando sarabe sonang gito sa arto lusi pakadasara na matitimi ngangambeka. Erdo kaya sona or na coach, okay. We need to go back to the drawing board. Mela indike bitalemanda. Kabambauta sa kenangaw na indike bitalemanda kina nanandang bulan ni Masu. Kaya na matangali Masu and the Masu kina. And the kilamane walatambu. We do not have because we do not ask. And the rabu tunga. Na tamata bakambauta na songola ni lotu. Blatted in the sand in the krea. Wanda klo. Sanga wala nga kifra and the Masu talaga the Masu dala. We pray amiss. Because we pray with a selfish motive. We pray with a wrong motive. We pray with the wrong idea. Nikuwa hanga manda, let's tell them manda kina drawing board. Kandala model tagana nanda masu, and a masu ebi tabuli di kina naturanga. Kasa udabuta wachina nanda ultanga, the model of prayer. Na tuba ni masu ebi tabuli di kina naturanga. Kaya beteni baka sama. And Andinongo, the model of prayer, that God is our Father. Nakalau et tamanda. Naturango chisu, viva tabuli di tiwike. Kasema chungama na viva tabuli di ananona. We were tabulated na wulu ni bonua prayer on the mount. Kamuria sa chungmengo membalata na masu. Ikesa mai kasa chunga kino kwa. Jesus taught us to address God or address him literally. It's not figurative, it's not metaphorically. It is literally. We need to address God as our Father. Your daddy, your Abba. Mozabutamanda,
We qualify, all of us qualify to address God as our Father. You qualify. Dona tingin mo tama tingo na mateni na chon na kinawa sendua. Na tingin na tingin ro kina tingin na tingin tolu. Let me read it to you. Tingin na kilele bekenda. Amen. Mona wili kan bekenda na kabinisa. Yo so be ira sa dingomi koya. Kapagambauti koya, wambauti Jesu. Sa sulie kina be ko koya nandonu. Mera yadro mera lube ni kalo. To them that believe in Jesus, they have been given the right, the privilege to become sons and daughters of God. Era segani nezo mera lumini kalo ina salaba tamata. Oya mera sa sudu mai beira non tumutumbu. Ia mai buanga na kalo ni sa tamanda okoya. Amen. Nana musama ibangambau ti Chisu. Osama yado kina mo lumini kalo. Saba sudumi ko saranga na kalo. God birthed you. Kaya saba sudumi na kalo you have every right, you have every privilege. Nyo sa lumini kalo na DNA sa chungo ribi ko na DNA ni kalo. Amen. Rebecca said that God is our Father in the literal sense. Relate one as in a personal way. He is personal. Our Father in heaven. Our Father in heaven. Etamamu koya. Eba sudumi koya. Etubi kuna ndono mo maswa kada vutuba ni okoya etamamu mo address te koya. And bakasa matalanga ni tamando koya. Not only he is a personal God to you, he is also a loving Father. He is so loving. Sarititomu na nanalo mabeiko. Kama osoberongo da mai buantua. Awina te mo kabi ko ni san Dominic Lotu ni be ko ni kabi ko ni lo maniko na kalo na lo loma sabu lo loma ndondo na lo loma beka waitaki dina kaki na ko no be tabu ko mo do tamata bala bala do sakela mo do sulia na kabinaka beirna lupe mo do sanga kaki no sanga uwa sibidake na tamamundo bagaloma langi mesulia be kemundo na kabinaka na buna worship kinokoya belete kalo ya loloma. Amen. Bina kata ko mesulia be kanda na ka ni ko be so tara no murede na klo. Amen. We go sa lubini klo sa tubi ko ngala mo address the koya in a personal way as your Father, and he is so loving and caring. Talano ni ngone dindroi and the kila chuna luke and the kila todo lebu na ngauna and ndo baka me imbita ka kina na ngone dindroi talno te kina ngone dindroi na na la ko sesi tu ochia tiku talanga na ngone kwa tiku ngai bale lebo boli ngai bale ya mo kabi kemuningo na talano ya na talano it's a parable about the love of God, the love of your Father. We place a lot of emphasis on the one that went out and spent, and he was there in the wilderness. And when he came back, the Father was waiting with open arms for that person. Yandusia na loloma. Nangone lago mai kina nangone ngo. Tuno kwaya. Ni busoti au. Ena nangu ibala bawali kakuni wiliki au. Me uluvemu ni, me uluvemu tale. Okati unga me ndua na tamata daka. Yebwana klau na loma. Sega ni bagaya zora na kere na ngone ya. Me mangai tunga me ndua na tamata daka. Na ngone bagale sikina, e bagale sitele kwa kina no na tutu makawaga.
e lubenga ni klo e lubenga ni matubale ya na kaya ba doro bi kan na klo yo sama yo kan ba de chisu na no loma sangani bi sawbeko ono mai kan no tamate bala bala mo sasa magitunga mo tumo men tunga ni kaka no, you are entitled in the house of the Lord because of the love of God. Maloloma talanga ngoe bakila talanga kwena ulumu tu kwa chunga na balea. Salai nene wale tunga, sasa na nene. Salai dhundu tu. Babu nene tu. Tu ngwe ngone ngo. Santo na kana na le baka samu samu. Laga baka rongo data hiku. Laga bamboi data hiku. O yeu ngo chunga wale. Kala kaya kaya. Tunu kaya. Na kake ngangwe no. Hana loloma niklo. Wikunga useni bia mukuta ndona lubini me. Wikunga useni bia mukuta ndona pulu makau. Amen. You have every right as a child. Why? Because of the love of God. When you are praying to your Father. Amen. Not only that, He's a personal God. He's a personal Father. He is a loving Father. Amen. Praise the Lord. Sangawala ni kalau, e kalau ya loloma. Kami sulebi keno kano katubwa. Sangawala ni tubwa tiburburungo. Na katodo ko tiburburungo lewat tunga na nomuklo. Ako na lewanga mesulia na sulia. Sebado. Baka sama takamandongo ni sambuli tugo burubura, sa tao tugo burubura. Tao tudoko. Orto mai Rusia tulit tawani Rusia tu. Orto mai China tulit tawani China tu. Orto mai India le tawani tu India. Na buno kena ni sa tawani tu. Sa tawani tu berna kai kenani berna. Perusaite berna, Jebusite, all the sites were there. The land was occupied. But guess what? He decided, God, your father, he decided, I will give this portion of land to Abraham and all his descendants. Brother, ele watu ngoko na katodo. Sata wali tu biti. Sata wali tu na tembara. Ha? Sata watu na banua. Pai kaya koya na banua ngo au na solia. Au bina kata mukabe kamuni na kalonga rama tigo nindai na kalonga musuta ni oto rabi koya ele watu koya na katodo ngo bora bora. Au bina kata mukabe kamuni ngo. Kebakanda sana na kerenga ndona bunongo mesule bikenda ndona na building and asule na bikenda. Vitale sa bolitu. Vitale sa saulebutu. Vitale sa taukereto. Era bina kata na kalonga mesulia era botanga bikenda. Brother, I need you to burubura. What I can't the Karamada, when the Robi Koya and Masu, when they rest Koya. When you pray like this, in this manner pray. Our Father in heaven. Amen. Brother, Masu, go with the Gitalic no Mubakasa, and I want to make a clue. Sanga. Kenikatolu ndina membalata na kalona tamanda. Not only he is a personal God, not only he is a loving God, he is a powerful, almighty God. He's not only good, but he is great. Our Father in heaven. My Loma Langi. Nidabuti na bosongo my Loma Langi. Sangawala na indusia ni bagay tiko my Loma Langi. It does not only point that he dwells in heaven. And to see talaga ni tubu analewa, he has the authority. It speaks about God's authority. Your Father, he has the authority. He has the power. He's the creator God. And he's the ruler. He is Adonai. He is Elohim. So he is the powerful God. Asanga the covenant clothes.
Sanga iwa kira ubata. Sanga iwa kia ubata. Na nono loloma bata kina nono kaukawa. Nanga ono iko le mauseni kina. E sabu tuma ina nono loloma. Ngai tuba ta kina nono kaukawa. Nyo karea ni ndona ka. Dendre bi kenda na tamata. Na nono me sabu mai. Ngai muria mai na nono kaukawa. Me baka dhara na ka o pina kata. Viwa kitanga mai na klau. E tuba ta nono loloma. Bata kina nono kaukawa. We kenda na tamata. Nono muloma na lube muli sama kire kwenda na Mercedes. Okay, lubengu. Sasara chumutanga ni bole ndona Ford. Sama kire sara na Mercedes. Brother, itu na nomu loloma. Ela nomu roka. Ela ditu. Buana kau. Na nono loloma. Itu bata kina nona kau kawa. Me baka dhoro kina na kau karea. Hallelujah. Ndio sabila kata. Ena kami ni singini nai. Amen. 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 He combines his fatherly love with his heavenly power. What his love directs, his power is able to perform. Isa sabu yani no ama. Sandende tu lebera thori. And rogo ni mata ni singongo. Sanga nono yani no kaukawa. Kala thukira mai. Hallelujah. Ka kauta mai be yiko. Ele kabi ni singini dai. Tabi matimbeka de kabi ni singini dai. Dende tikumbeka no matabu vale. Hallelujah. Dende mai labo. Dende zaba. Hallelujah. By his love and his power is able to accomplish what we ask for in faith. Amen. Isa tamamu na klo. Sama iba tabuli de tigo bekenda na turango chisu. Isa tubi unangalala. Motorobi kwa na masu. Kaya dress tege kwa as our Father. Ubaka samtaka sa randoni talnoa. Doni talnoa membalatin dona empra. Eda gauda Macau. Tuira ra endra mutuna empra. Taro bisar sinin dona tamatera ni lakani baka Italia. Dona nona ilago lago mana empra. Ilago boli mai na town in the city. Endra bisar tunga. Kay titinga mai dona ngone. Ena karete pondo chuko kina na empra. Titinga mai pondo saridaki. Pondo sar. Tolo kani na bodyguard na ana. Hey, teni meke. Yuko sheni kala ni emprango. E tangu ni olago tumongo. Ai basar ngono ngoni ya ngoni ngosenga. Eto na ngosenga wala ngani emprango na tamango. Sama ni maru request na tamana. Amen. E baka tu ya na kalo. E kalo de dere. Hallelujah. Ya tamamo. Ena kabini sigini ndai. Yuko ro na ko mai bwana masu. Yuko ro ni mai ba kiru bwa. Siapa? So ke ba kiru ka sa ndo tan ke nidani. Ako, ta mai ta jukina. Ta sa ke be kendra ka. Sin ba ya na khlu. Amen. Yuko ro mai sababa na lomu. Hallelujah. Yuko ro mai ka ba no mani koya. Yuko mo ro mai kre wa ka me balata no mumbula ta mundu. Amen. No mumbula ka ko no mumbula ba ya lo. Yuko ro mai be kre wa ka mi sinin hai. Amen. We come dono tamate ba ba ndo sakre. Do saklama do sulena kabina ka beirno sanga wusi bidaken tamam do balo malang mesulemi kemundo na kanin do sakrewa. Amen. The God that we pray to has the name and the heart of a father. Na klau kaya na musuto na turango Jesu. Tiwa na yada ni tamanda. Katiu telanga buana yada. He's got the name and the heart of a father. And he wants to bless the church today. He is an approachable God. Amen. Senda no lo me buana ndo tale na saltale. Ona ko to mana no mulo tumbalabu. Keto na founder ni dabango. Sera. La ko ngama no mo tutu ba lumiklo. Isaba sudumiko. The God that we pray to has the name and heart of a father. Okay,
remember that Natamanda, our Father. Our Father knows your needs. Ekilasaranga kwaya na katudoko obirakata. Vera na ngauna mbula kira na turanga. Era tiko ira ngaraba na pagan worship. Na kaira ndau zakaba kwa tulu tuga. Era lai wasambala butiko. Era lai wasambala butiko reba takila chubera. Na nonda need menga kila mai na kalo na nonda need. Na nonda kalo madanga siri kila tu na nonda need. Sako dukaku ni bakatakir. Don't pray like the pagans. I already know your need. Sabadam. Nana mula ko may buwa. Mumay tugod ba kitong andreba na suka, kitong andreba na mandai, kitong andreba na dur ni muli. Iseni ko kay may inform ta katuwa kina na klow. About your needs, you're not informing God. Sakila oti tu na klow. Hallelujah. Yana muna ngota ni kina na klow ngo. May beira na may klow. Dota ni kina may na tamata. Hallelujah. Melete kila na klow na kao ang andreba. Praise the Lord. Wala ka nisimberangan ni buka may nang usum sabi kang doni na lumas. Hallelujah. Sakilang ki maturo kaya. Tapos ito may bitali mangi tiwukina. Doon natikin na Exodus 3, 7 and 8. Let me read to you this verse. Then the Lord told him, he told Moses, I have certainly seen the oppression of my people in Egypt. I've heard the cries of distress because of their harsh slave drivers. Yes, I am aware of their suffering. So I have come down to rescue them from the power of the Egyptians and lead them out of Egypt into their own fertile and spacious land. It is a land flowing with milk and honey. The land where the Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites now live. Vikair laudruma. Tigo na Israeli, ano tigo bakambambula tigo mai. Ichipita. Esengani mbua wa bwana klo. Esengani kila naklo. Nanono kawai naklo. Lago ba ta kena no sa ta koso sarai. Sa kawai ngayani sa siru sarangayani naklo. Siru sarangayani kabe Moses. Lago lek sereki rumai. Au sakela chugani na rawa. Au sarangodo chugani no natangi. Au sarangodo chugani no namosi. Au binata mukamigo. Kawai ni klau. Kawai chugani sa siroyani sa bosayani na klau. Ni binaka to kabe da kabe na kala lebukira no mabula. He's gonna do great and mighty things because he cares for you. He's concerned about your need, what you are going through now. Sabi na kata kwa mongalala maikina. Kalabo binana ko torabo mai sa kawai mai kolama langi kina soko sangolen lotoko sa siramai. Hallelujah. Sa mai bosa mai bosa say. Kaya kwa lai seregi ramai. Praise the Lord. Yana kawai ni kalo. Sanga ni kawai tunga kolama langi. Although buto bika nandona tigini voltamo in Efeso kena wasetolu. Tigina rusanga bulkina. Sono na bisa una non darai membalata da klo. Amen. Sono una non sa sa tu ari kawit ki ona ko. Amen. Aura ni kabiko ke sang mananga no masu. Ola ko mo tuna kanende. Sono una kawai ngani klo sa siru sergan sali da mo ka. Nabi ka sang mananga no kere tu mai. Amen. The tikida ando sa chikuna Sunday school. Now to him who is able to do exceedingly abundantly about what he asks. That's what you pray for. Or think, amen, hallelujah. According to the power, he will do beyond what you ask and think. Come on to the situation, God. Lago through the Israeli. No, the tangia so the people are Rotaki. Sasirunga may na clue. Some of the covenant of Israeli. But here in all the Tamata. But it's a kilachwani.
Nanondra lenga kay nanondra ngangane. And Matthew kana wase ono tol sunga bulukan dua kita tol sunga bulukan rua. Kami kanda na turang. So don't worry about these things. Saying what will we eat? What will we drink? What will we wear? These things dominate the thoughts of unbelievers. But your heavenly Father already knows all your needs. Praise the Lord. Sakilawo tutumay na kalong. Nakataw da ko kung ano. Kani karua, hindi na membalatan na command our Father. Our Father delights to give good gifts to His children. Nabosongo na delight. Delight. Kani mbale-mbaletiko. Isa kamaraw tagi Sara. Me via the kaba me silebe kamane. Na be kabi nakataw da ko na klow. Be kamane ba yan do. Au samay nguso di kalaw tigo be kamane. That God your Father takes delight to give good gifts to His children. Toro man mo koteni sona ka ebit. Kita mo sa tuno no matubal me bitu samay. May mata on tuang asya may mata rua. May koteni na chocolate. No, biri tak nga bango. Itu na nga. Ikaw may meri kay koto may nanongo dedi. Sar tu maro nga. Bitela tunga turjuk sa way dal tigo. Sar tu maro nga. Belate dio kau tahan. Amen. Ya buana kalau lele na nonda maraw, ile na nonda maraw kaya. Misili wikena. So bikamuni sa kerechu me belate na kaba kayalo. So bikamuni sa kerechu na nonda pambulay na nomukoro. So bikamuni sa kerechu na nonda pambulay, wira na wekamu. Wira na lube mo mga mingaraba na kalau wira na makumbumu. That's how, if that's what you want, that's what you need, that's what you've been praying for. I'm making an announcement to you today that God is delighted to give you good things. Amen, to His children. Sa kamaraw tagi pa kalibu sar mo ibuwan ko. Toro mo tagi pa mo ni may kere-kere biyaw. Ha? Ako mga brothers in, magkere man din doon ng raw. Lasor ba doon ng raw? Sabadi lang mo talbati. May kere doon ng raw. Sabadi lang mo doon ng raw. Lago mo simil may kere-kere. Sanggal ako mo simil, so may kere ron raw. Hey, kung to sabi ka na rabot tigi usara, sa lako na bosa. Di na nito, sana lako nga na bosa. Pero sa may rabot chigo na kere-kere ko sa lako chigo. Sini pa kaki na nakalo. O ko sa ganin rabot ni sulabi kenda naka. He does not get poorer. Amen. Sa ganin mada na yaw sa tumay lomalang and na bukoy karis tocheso. Sa ganin lalo na storehouse may lomalang. Sa ganin lalo talaga ng bagay bura-burango. Sa ganin laylay talaga na hegelosi di klaw metalamay na may dakawa no kanimi bakalungat may kanda. Hallelujah. Sa ganin laylay. Elevo ko lomalang. Elevo no the klaw. But God takes delight to bless His children. God is going to bless you. God is going to bless you. There will be an overflow of blessing because God will take delight in that and He will get the praise and the glory. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks, receives. He who seeks, finds. And to him who knocks, the door will be opened. Amen. Matthew 7:7. And our Lord then asked a question. From the inevitable answer, he draws a telling lesson. Which of you, if his own son asks for bread, will give him a stone? Siya nga nindon na tama ni ngone. May kere man ray buwan na lubena.
mene sule wa ndo na batu. Amen. Senga. Sini batu ya kenda tamani wane. Amen. Senga wala if your children ask for a fish, we'll give him a snake. If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him? God takes delight to give good gifts to his children. Are you ready to receive? You better be ready. You better be ready. And alago may na soli bagayalo, spiritual gifts will be given. Amen. And alago may na financial gift. Amen. And alago may na pula binaka. And alago may na pula sautu. And alago may na pula kalungata. And alago may na soli bagayalo. And the Silibi Kanana Bota, and the Silibi Kanana Taylor Rawa, and the Silibi Kanana Kalo. These are good gifts that come from God. Bulani Belomani, and a Kuritabikan, Menta Buambale, and a Loma Bakalo. These are good gifts. Amen. Hallelujah. Chemeser Kenwas in Dutinelima. Amen. God giving wisdom to us generously. If you ask for wisdom, God is a generous God. Amen. God is a generous God. Praise the Lord. The he overlooks our weakness. Yeah. God does not take that into consideration. Because he's generous. No kalanga may bona book. Sani bi bakan dirin din ko koya. Sabi sulinga ni bi ko na book. Praise the Lord. Molay ba kaya taka? Molay ba kaya taka na namong daka? Kaya taka na namong bulay pale. Kaya taka na namong bulay na songo ni lotu. Sani reda koya na namong sani daw masubalep. Sani reda koya na namong daw sani wilbol tam. Sani reda koya na namong daw sani daw bebuka na sona ngauna. He does not take that into account because he is a generous God. Sani kini may malisa suling abi ko na buko sa mother buwan na buko. No. Hallelujah. Tunga buwa, overflow tunga buwa, abundance tunga kenda. Lako na million and the tasaba ngamay. Hallelujah, because God is a generous God. Ongarabo tiko na kalaun donun dina. Hosa lotun donu tal chunga lotun dina tiko buwa. Edi katulun dina. Omoy tiniki na nabaka sa mga our Father in heaven. Hallelujah. Tamanda. Usabi kachu tamanda ba yalo, tamanda ba lo malang. Hallelujah. Usabi to ngame tamamuninga. Tamanda ngawa. Even though he's our heavenly Father, even though he's our spiritual Father, but nevertheless, he's our Father. Literally, he's our Father. Our Father, he makes and gives promises for our encouragement. Bosni ala na klo. Kanga sulia na Bosni ala. Weekenda maybe bagayalo nganga taki weekenda na lumena. He makes promises and he gives promises for encouragement. Okay, evango. Ako ya rami sini Bosni ala. There's a promise. He made that promise. That's why our Father, he gives and makes promises for encouraging us, to encourage us
that we have something to hold on to, we have something to hope for, we have something to stand on. You can stand on the promises of God, and they are all yes and amen in Christ Jesus. Sabaga iyo kabaga yemen todo na posi ni ela chioba na tamanda ba loma lang na tamanda ba kalawen dai ne biba yalo nganga tagi bikenda. Keep on.